Daamid ja härrad, poist rukku, teie kõrvdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on levele iga nädalane podcast, mina on Sten, minu kui mikrofon ümber, nagu ikka Andre. Tervist. Ja Allan. Oota, ma liigutan mikrit, tere. Te kuulete vaatate saada numbriga 482. Mm-hmm. Kaadrist väljas. Kas teil on ka juba Haktua meemides? Haktua. Ma ei ole nüüd näinud vist. Mm. See ei käi internetis, jah. Sõltub, mis lehtedel? Seda saab... Instagram, Facebook, TikTok. Instagramis ma käin, aga sinna tuleb mul viimasel ajal millegi pärast Lidli reklaame väga palju. Siis sa oled sihtrühm nüüdseks. Vist küll, jah. Samas ma tegelikult seostan mingitel muudel viisidel seda Lidlit. Sa oled käinud Lidlis või? Ei, ühe korra. Aga ma tean lihtsalt ühte inimest, kelle... Nüüd saaks abikaasa on reklaame sinna. Tere, võigu väga kõrredin nurga tagune. Okei. Aga seoses sa Haktua meemidega mulle vist tegelikult meeldib kõige. See näitab mulle see. Oota, ma otsin ja seda. Ma ei taha, et minu naine teeks Haktuad, vaid ma tahan, et minu naine oleks Backman. See on see. Nii, oot. Issa, nüüd, miks me ei saa nagu traagu see... See ma arvan, see nagu originaali ongi suhteliselt keeruline niiseks sellest leida. Mm-hmm. Kas sa oled sina? Oota. Jeesus Krist. Ei. Kas ma pean niiba nii kaua täitma selle naljadega seda või? Saadame no. pärast alla. Oota. Ei, no. Bla, bla, bla. Ei, see ei ole see. Aga need on need samad tšikid. Jesus Christ. Miks on asjade leidmine nii keeruliseks tehtud? Sest et info hulk on suur. Haktua meme ja original meme. Original video, väga hea. See on nii. Ja muidugi on 13.58 video kuradi esimene see ainukene. Joh, ei tea. Kas see on nüüd see? See on kõige retsim. See on TikTok. Ei, see on... See on ka mitte see. Jopp Antonio. Vasta siis jääda. Fuck off internet. Ma arvan, et meie mõni kuulaja võib olla nüüd harida, mis siis on. Mm-hmm. Aga ma saan aru, et see on midagi nilbet. Ei ole. Ei, see on lihtsalt sõbralik nõu on. Eluline. Okay. Sõbralik nõu on, jah. Võtta ära mängi Backmani. Või? Noh. Kuidas võtta? ja ühesõnaga võite kommentaarisesse kirjutada, kas teil on Haktua meemid närvidele käimas või mitte. Ma arvan, et te lihtsalt sihtrühm, sellepärast te näete neid. Sa oled selline ontlik vanames juba, et sulle ei tule sellise teemaga videot feedi kuskile. Alla nende meeldivad ainult videomängud. Mulle meeldivad ainult videomängud ja tehnika ja Lidl. Lidl reklaamid ja mingid tuumi videot. Kui keegi Lidlist seda meie saadet vaatab, siis palun lõpetage ära. Ma ei taha enam neid. Nad enne ei lõpeta, kui sa ostad need kõrdi Lidli sokid ja tossud ja kampsoni. Ma olen Lidlist ostnud ainult neid mingid kananagid said või asju. Need olid päris head. Mm. See ei olnud mingi kokkupressitud kondipuru ära frittituna, vaid see on nagu actually liha on seal sees. Mina ossin sealt väga huvitavaid õllesid. Jah, meil siin maja ees pannaks mingid uut LED reklaami. Mõtsin, mis asja see oli. See oli mu pärasool. Anna andaks. Jah, hääkene küll. Igades! Sinu pärasool asub su kõhus või? No, ta tuleb kõhust välja. Sinu pärasool asub maja ees. Maja ees, jah. Lohistus järgi. YouTube.com/kriips, ei oota vara veel selle aadressi jaoks. Igades jätke kommentaare. YouTube on meile jäät üks kommentaar vähemalt. Selleks oli Vänts. Ja Vents teatas meile, vist oli siis eelmise saate küsimus, sellepärast, et ta ütles, mina käisin kahel jaanitulel, Vedra jaanituli, kus esines Justament ja Palivere jaanituli, kus esines Regatt, Jeesus Kristus, see, need on vana inimese valikud. Kas jaanitulega ei ole mingit sama probleemi nagu jõuludega, et see tohi nagu mitmel jõulukuusal käies, muidu sa saad topelt kingitusi või? Oh, issand jumal. Miks? Ma ei tea. Mul on küll väiksena öeldi, et ainult ühes kohas saab kingitusi, et vahetele, kui me mitme jõulupeole läheme. Aa, ei ole kuulnud suukast asja. Okay. Võib-olla see oli lihtsalt mingi Rohkem jõulukinke on ju parem. Ei, mis nagu... asja?
poesed see, vaat, said vaata natuke teistsugust kasvatust. Mm-hmm. Jaa, võibolla tõesti. Sa ei taha teada, mis mul mõttes seda oli. See nüüd küll tahaks. Musta saate. Jeesus Kristus, jäta meelde. Palun jäta meelde. Ürita meelde. Ja, et, ja. Mm-hmm. Või siis teen saate väliselt selle nalja. Mm-hmm. Teie saate naarda. Mulle ikka meeldib see põhimõte tegelikult nagu Jaani päeva läbi ja see üks nagu kohakad jõuludest rääkima. Mida te see aasta jõuludeks tahate? Sokke. Ei, Halloween on ka enne. Ja Halloween ka, aga Halloweeniks sa ei saa kinke ju. Ei, aga sa ütled, et kellena sa tahad Halloweenile minna. Ta ma avaldan saladuse. No, nii. Allanina. Päris hirmus. On küll. Päris hirmus. On tõesti. Sa oled see kõrredi... Teise taseme saatejuhi Allanina tahan esimene. Ja, sa ütlesid The Office Gym, et ma olen Facebook, sest kõrredis book lihtsalt näo peale. Mm-hmm. Mina olin eelmisel aastal BDSM Harry Potter. Mm-hmm. Nice. Tegelikult võiks see Ron Swanson olla sealt, mis oli see Parks and Recreation. Mm-hmm. Aga siis ma peaks habeme maha jääma, ainult vundsi jätma. Mina mõtlesin, ma tahaks olla Alan Wake 2 need kuradi tüübid, kes selle põdramaskiga või hirvemaskiga ringi liiguvad, siis neil on selline roheline vihmakeep ja kirves käes ja see oleks spooky. Mm-hmm. Allan olla oleks ikka spookim. Jah, jah. Ja kui sul ikka Allan pimedas vastu tuleb, siis sul on ikka püksid niimoodi paska täis. No, mõtlesin püksid maas. igades väintsid ütles veel, et kuuma suve teile ja muidugi ta ka mainis seda, et kuidas tema nime hääldatakse, mis on alati positiivne sellepärast, et osade teie nimed on väga veidrad ja on raske aru saada, mida te olete tahtnud öelda sellega. Nii et aitäh väints. Sa oled tahtma midagi öelda või? No, et või noh mida sa oled tahtnud, et teised ütlevad sinu kohta? Mm-hmm. Sest minu mõelest peaaegu 8% Eesti igasugustest streameritest ja youtuberitest on kasutanud oma nime genereerimiseks neil mingi kunagi siin neid nimegeneraatoreid. Ja siis kui sa küsid Kodiri käest, miks ta nimi Kodir on, siis ta nagu, ma ei tea, veeb ütles. Kaadhür. Ei tea, jah. Kuita, kas see HD Tanel võttis ka nimegeneraator ja... Mis sa soovid, et su nimi oleks? No, Tanel võiks sees olla. Selge. HD Tanel. Resolutsiooni Tanel. 720p Tanel. Ei tea. Smellsack Racing on kirjutanud YouTube. Fun fact, Craig Mazin on olnud kirjanik ja tihti ka produtsent sellistele teostele, ma eeldan, et siis scenarist. Sellistele teostele nagu Scary Movie 3, Scary Movie 4, Superhero Movie, Jeesus Kristus, Hangover Part 2, Hangover Part 3, Chernobyl ja Last of Us. Viimased asjad on siis HBO's. Mm-hmm. Vahe, kae värki. On tunda, kuidas tüüp on arenenud vahepeal. Mm-hmm. Või siis ongi siuke naljategemisprojektid ka, või vaata saab teha. Scary Movie'st Last of Us teine. Mm-hmm. Päris hea hüppe. No, päris nali. Mõlemad on scary. Võt. Mm-hmm. Ja see, need olid ka ainsad kommentaarid, mis meile sel nädalal jäeti, kui me ignoreerime seda kohtukutset, mis podcast at level1.ee aadressile jõudis. No nii, kes see saates? See on see klassikaline, see kui reetime. Teid on Norvele võetud küberpornograafia ja lapspornograafia. Ah, see on mulle suunatud. Saate edasi mulle. Lapspornograafiline veebileht, see on keelatud, küberpornograafia, alaealiste kurvi tarvitamine, pedofilia ja eksibitsionism. Mulle meeldib see, kuidas on Europoli ja Kapo logosid kasutatud ühes meilis mm-hmm. korraga ja mõlemad on väga sita fondiga lükatud sinna. Oi, see on see pisikene versioon, sa kui sa nagu seda täisversioon näed, siis sa näed, et see on veel sitama fondi versioonina, kui sa... Painti kasutanud. Ja, need on tüke hämmastav, kuidas need skämmerid viitsivad mingit literal paska tuuta. Mm-hmm. See on juhker. Võt siis, need olid kommentaarid. Podcast@level1.ee veel nimetatud aadress, saadki enda kohtukutsed sinna. YouTube, Discord, Facebook, Twitter, Instagram, kõik muud kanalid, kus te arvate, et me leiame need kommentaarid ülesse. Aga räägime mängudest ja üle pika aja saame alustada taaskord Eesti mänguga. Andri! Ja tervist! Ma ütlesin tegelikult juba tere. Yeah. Mängisin siukest mängu nagu Monster Run, selle demo.
See on siis Interactive Beati poolt sellel suvel ilmuv roguelike beat'em up mäng, kus sa kehastad metsikud kiisud, kes purskab tuld. Meo. Ja siis sa pead... Edwin vist nimetas ise, ma lugesin Facebookist Ahnuse impeeriumi vastu võitlema, eks siis seal on selline globalistlikud alged kogu selle mängu loori taga peidus, kus siis pahad rüütleonud on metsa põletanud ja hävitanud ja kiisud elupaiku kõrvaldanud selle jaoks, et oma eksistentsi põhjendada ja endale rohkem ruumi teha. Aga mängumehaanika mõttes on ta tegelikult päris... põnev, see põhimõtteliselt sa siis nagu saad kiisuga tegutsedes experience'i, võtad igasuguseid oskusi asju mul juurde ja kogu siis mehaanik ongi selline, et sul nagu parema käppaga löök, vasaku käppaga löök ja siis nendega sa treenad kombosid teha ja siis sul on nii-öelda magic ka, kus siis lisaks tulepurskamisele saad karjuda ja mõõku üles tõsta neid vastaste poole lennutada ja kõik siuksed asju teha. Ja ta on siuke isegi nunnu kunstistiiliga, siuke mõnus kahemõõtmeline ainus asi demos. Millegi pärast ma Edwinit teadus, ma arvan, et ka täisversioonis need menüüd asjad tulevad väga koledad. Need on juba praegu seal demos väga koledad, aga muidu on siuke nunnu. Pidi ilmuma sellel suvel. Kuupäeva täpselt ei ole välja hõigatud, hinda ei ole ka välja hõigatud, aga toetame Eestimaist. Ja miks mitte? Vahepeal unustasin isegi ära selle tema, mis nii et... See tuli mis möödunud nädalal välja? Mingil hetkel, võibolla isegi natukene varem, ma tegin Kepler proovis seda. Ja siis temaga oli mingi diskussioon sellest, aga... Mis talle ei meeldin talle, jah? Ei, see oli mingi keeleline diskussioon puhtult, mitte nagu mänguline. Kuidas... No, et kas tuleb eesti keeles ja sellest teema. Ja demo see olnud. 5. juunil on siin vaat mingi announcement olnud. Oota, mängu nimi oli Monster. 12. juunil. 12. juunil oli demo nüüd. Eesti keeles siis kolli jooks. Ei, kiisu tap. Kassi tap, eks seal eesti keeles olla? Kassi tap, jah. Monster on kuidagi üllatav, et sellist nime ei ole veel Steamis olnud. Kus üles jääs nagu väga genereeriline. Genereeriline. Aga kuidagi loogiline. Ja. Et selline mäng peaks olema. See nagu mingi Monster Run võiks mingi igilituri sandri esindaja olla. Põhimõtteliselt küll, jah. Aga mängus oli vist 6 levelit minu meelest ja see oli lahe, kus nagu esimesed levelit on siuksed nagu avatumas keskkonnas. Demos siis. Jah, demos. Ja siis viimased levelit on siuksed väga kitsad, kus siis ongi see, et mingisugune koobastes kuskil kõrvaldad neid, kus oli olene võimalik nagu väga tagasi joosta, et oma elusid ja staminaid laadida. Ja. Et selles mõttes, et siuke, jah, tuus. See on positiivne. See on hea, et Eesti mängus sai ikkagi räägitud sellepärast, et ma tahtsin sel nädalal proovida Crafti demo, mis on ka nüüd väljas, mis on tehtend täksesi tegijate uus mäng. Okei. See ei spinda mulle, ma saan seda otsa vaadata. aga ma ei jõudnud selle mängimiseni sellepärast, et ma olen eksklusiivselt kulutanud enda aega Elden Ring Shadow of the Earth 3 mängimisele. Ma ei tea, kui palju ma olen tunde sinna alla pannud sellepärast, et nii konsool kui ka mu mängusalvestus ju mõlemad näitavad seda kumulatiivset aega koos täismänguga. Ja ma ei mäleta, palju seda oli, kui ma alustasin, aga mingil hetkel, kui ma olin DLC-s ja ma märkasin, siis oli mingi 101 vist äkki ja nüüd ma olen 123, nii et üle 20 tunni kindlasti on läinud sinna alla. Päris suur DLC. See on jõhkralt mahukas, jah. Siin see kaardi avastamine, ma ei ole siia maani veel terved kaarti lahti teinud, seal on neid... 5 erinevat kaardi juppi ja nüüd see üks valmistus jõhkrat peavalu, mida ma otsisin, nagu ma ei tea, mingi 10 tundi võibolla läks selle peale, et ma käisin erinevates kaardi nurkades ja mõtlesin, et kuidas ma nagu saaksin selle mingi teatud punkti juurde, et ma nüüd see kaart lahti teha, aga igakord, kui ma läksin, siis
see tee hargnes kuskile mujale ja läksin, ma ei tea, kuhu X kohta edasi ja siis avanes uus ala ja kogu aeg oli nagu selline, üllatus oli seal juures. Ja ma eeldan, et selle viimase punktiga on täpselt samasugune case, et see ongi vist nagu kõige ägedam osa ongi see, et see kaart ise on nagu selline omamoodi pusle, et sa näed mingit kohta, kuhu sa tahad minna ja siis sa mõtled endale erinevad loogilised variandid välja, et kuidas sinna saada, mitte ükski neist ei ole õige vastus ja siis hakkad uusi variante välja mõtlema ja siis võibolla isegi jõuad selle nii õige vastuse, nii et see on nagu tuus ühel hetkel avast, et nüüd lõpuks ometi. Kas sa tead juba, kui mitu korda sa sellest tiilt siis surma oled saanud? Just mõtlesin sama küsimust, et palju sa surma oled saanud? Ma ei tea, mitte väga palju. Okei, okay, pro gamer. Ei, mitte selle pärast, aga nagu ma eelmine kord rääksin ka, et nagu siin on hästi palju võimalusi enda elu siiski jätkuvalt lihtsaks teha. Ja ma bossi kaklustes ka jätkuvalt rocking goes Mimic Theory'ga, mis on hea, mõnus, lihtne. Seni pole ükski post nagu niivõrd frustreerivaks saanud, et peaks seal liiga kaua aega veetma. Ma vaatasin, et Ago streamist ta vist oli üle 300 korra surma saanud. Tal on see counter peal. Palju õnne talle. Mm-hmm. Kas sa arvad, et saad vähem? No, kõvasti vähem. Okay. Ma ei tea, kas ma isegi 100 olen kätt saanud. Kui ta Ago mängib nüüd tavalist või seda DLC-d. Okay. Yeah. Tavaliselt tegi läbi siis. Yeah. Ma eeldan, et ta teeb soolona siis. Ja. No see on tema probleem juba. Okay. Aga tegelikult äkki see 300 suremist on nagu põhimängu peale kokku. Ei tea. Ja. Peab uurima. Mm-hmm. Jälle üks, ootame parem asjad kirja, tulevasteks hetkedeks. Nii, Ago Eldeni surmad ja siis Allani boonus podcasti nali. Nii. Siimselt lõppkukutus ei olnud see nali. Haibime nii kõvasti üles, siis pärast on lihtsalt mingi kõredi täiesti mõtetu pask. Ongi. Oh, ja. Aga mõtetud siit peab ka tootma. Ja. See pärast me siin oleme. Ja. Ega jää, Elden Ringi võlu minu jaoks jätkuvalt on selles, et saab hästi palju ovastada, tulles tagasi nüüd Kepleri juurde, kes on olnud meie Discordis tunduvalt vähem vaimustuses selles mängust, sest maitsed on erinevad ja talle ei meeldi avatud maailm, mis nagu kurb. Aga talle tavaline mäng meeldis. Tavaline mäng. Ta rääkis selle kohta ka, et ta alguses meeldin, just lõpuks nagu hakkas meeldima teatud elementid, et siis kui ta saab teha seda traditsioonilisemat soulsiliku lineaarset edenemist nagu nendes suurtes lossides ja värkides on ala seal noh, kas või seal akadeemis, et sul on ikkagi üks suund, kuhu minna, mis on üles on ju, et siis on nagu tema jaoks nagu nauditav. Ma ei tea, selles suhtes minu jaoks kogu Elden Ringi võlu ongi see, et sa saad ise valida, kuhu sa lähed, mis sa teed. On arvamused ja on õiged arvamused. Ja. Seda maitsete erinevust räägib ka see, kuidas näiteks ta rääkis, et oi, mulle väga meeldis see Folk Rift Catacomb, kus ta käis on katakomb. Minu arvast katakombid on Elden Ringis kõige igavamad asjad, sellepärast on mingid sellised masendavad hallid maa-alused urkad, kus on mingid. Kas on need, kus nad kuradi kivist kassi? Ja. Need on reeglina sellised. Aga need olid ju selles suhtes, nad on toredad, sellepärast, et sa saad üldiselt, kui sa selle läbid, sa saad mingit nänni sealt, aga üldiselt nagu ei, nad olid kõige igavamad osad seal. Ja siis tema ütles, et talle nagu meeldis see Fogrifti katakomb, siis mõtlesin, et siis kui ma sinna jõudsin, see oli enne tema kommentaari, siis mõtlesin, et fuck, on kõige igavam osasid DLC-s see nii olnud. Ja siis ta hiljem ütles, et see esimene koobas või mis iganes, kus ta käis, kus olid potid, et see oli ilgelt jura olnud tema jaoks.
ja siis, kui mina sinna jõudsin, mul tuli meelda, et mul on seal käimata, et ma jätsin kuskil algusesse mingi märgi maha, et ma pean siia hiljem tulema, siis ma läksin sinna, mõtlesin, et KT, mis on jõhralt uus. Aga nagu see on tõenäoliselt sellepärast ka, et nagu Elden Ringi DLC tutustab nende poti tüüpide kohta uut loori ja seal on seda. Et seal on igasugust huvitavid asju. Elden Ringi DLC jätkult väga tuus. 10 aasta pärast võib-olla jõuan ka sinna. No jah, mida sa seni oled mänginud? Seni olen mänginud siukest asja nagu Luigi's Mansion 2 HD, mis on siis 3DS-i remaster. Ja ma ütleks, et see on tegelikult päris hea. Ma ei ole kunagi seda teist osa mänginud, sest ma 3DS-i peal seda pirada ei viitsinud. Ja noh, nüüd on mul siin olemas Switchi peal. Mulle meeldub, et piraad ei viitsinud mitte, et oleks olnud mingi sõike moraalne high ground, et mina piraadsemisega ei tegele. Ei, no lihtsalt ma ei viitsinud osta ka seda, millegi pärast taheti selle eest jubed, et kõrget hinda saada järjelturul, nii et ma otsustasin ei. Et võib-olla kunagi Switchil ja näed, nüüd see päev tuli. Aga mis mulle võrreldes kolmega näiteks meeldib on see, et tal on nagu missioonid, et vaata kui kolmandas sul oli see, et sa läksid sinna mansionisse ja siis sul nagu hotelli. Või hotelli ja siis sa nagu progresseerusid ju seal nagu loomulikult suhteliselt. No põhimõtteliselt ja sul oli üks liin, mida jälgida, aga lihtsalt see viis siin erinevatele korrustele niimoodi üks haaval. Aga noh, seal on siis nii-öelda see, et sa teed selle mingi mansioni jupided ära, siis sind tõmmatakse sinna vahemaailma tagasi, saad seal mingi, mis iganes asju teha, siis võtad valid uue missioonilistist ja lähed seda tegema. Või noh, põhimõtteliselt valin maailma lihtsalt nagu Super Mario ja muude sarnaste mängude puhul. Et see mulle mingis mõttes veits meeldib rohkem, et on nagu levelid on veits kompaksemad. Mis mulle jätkuvalt ei meeldi on see tolmu ime, aga siis sihtimine või see, et see on kuidagi siuke, ma ei tea. Mis mulle jätkuvalt ei meeldi on mängu põhimehaanika. Ei, see tolmu imega jändamine, see on lahe lihtsalt selle nagu tegelase siis liigutamine samal ajal on veits tüütu või noh, mul võibolla seda selles vaatenurgas 3D nägemist nii hästi ei ole või seda 3D tajumist, et mul läheb kui alati kogu aeg risti vastu pidi. Et see on ainukene võibolla siuke miinus, aga praegu tõhma paar levelit on jõudnud mängida ja need on sinimaani väga meeldinud. Et ma hindan muidugi, ma ei tea, mis selle mängul on, et äkki sa viitsid vaadata enda arvutist uuriga järgi. Luigi's Mansion 2. Pakun, et ta on millegi pärast on täisinnaga mäng 60 eurot. Tõenäoliselt. Saab pärast veel natuke mainida neid hindasid. Nii, kas sa lähed alla? Kas sa ütled mulle palju see maksab? Tähekesed vilguvad siin. Ta mõtleb. Mõtleb selle peale. Nii populaarne mäng. 60 taala. Noh, 60 eurot. Et ma ilmselt ootaks üldjuhul võib-olla soodukat, et 60 tundub siukse mängu eest veits palju, aga muidu üldiselt on hea. Nüüd vist on terve triloogia on Switchi peal aina. Ei ole. Ei ole või? Ainult teine ja kolmas on. Ma esimesti ei ole esimest ka mänginud. Kuhu nad selle esimese panid siis? Istusid sisse. Esimene oli 3DS-i peal. Esimene nii-öelda Dark Moon oli 3DS-i peal. Okei. See on peal toomata, et millegi pärast kõhutunne ütleb, et ilmselt tuleb. Veider. Aga et nagu tagur pidi tagasi, et see on nagu veits veider. Aga jah, väga hästi ilusnud välja. Et nagu tõesti väga ilusnud välja. Et noh, kolmas muidugi näeb palju parem välja, aga lihtsalt see, et arvastades, et see on 3DS-i mäng nagu silutud ilusamaks, et siis ta näeb väga ilus välja. Aga trummi võrin, ma mängisin Coast Recon Breakpointi. Yeah. Hell yeah. Ubisoft mainitud. Ubisoft mainitud. postkastis. Ja ma pean nüüd midagi tunnistama. Mulle meeldib see mäng.
see on actually, nüüdseks on see päris mängitav mäng. Mm-hmm. Täitsa tore on. Sa mängid seda Steamis või? Steamis, jah. Okei. Okay. Ja sa mängid nagu... nussid enda kaablitega? Sest nad jäävad mulle jalgu kogu aeg. No aga võtta jalad ära. Anna saaki siis. Kääridega ei saa või? Ei saa. Okei. Okay. Nii. See on viis või kuus eurt, see oli see praegu Steam. Kuus samar... eurt, see Steam'i soodukates on huvitavad asju. Selle raha eest on see mängu küll, aga et täisin, aga ma kohe kindlasti seda mängu ei vastaks. Recent reviews on mixed though. No jah, aga ma ütlen, et on ikkagi palju paremaks läinud, kui ta siis kui see mingi, mis ta oli, ei mitte beta, vaid see trial või see anti välja. Et see trial oli küll ikka päris kõnts. Mm-hmm, seda küll, jah. See siis on. All reviews mostly positive. Jah, et on tore. Ja siis üks mäng veel, mis, ma ei tea, jätame selle uudiste seksioon. No jah, räägime kohe. Aga Forza Horizon 4 ossin ka Steam'i ja mängisin seda Steam Decki peal ja see on jätkuvalt... Ma ei tea, ma ütleks, et mulle isegi veits meeldib rohkem kui Forza Horizon 5. Ja võtse rohkem kui Breakpoint. Aga seda, kus sõres on mitmes kohast öeldud, et on parem kui 5? Ma ütleks küll, et on. Selles suhtes, et see, ma ei tea, kas see atmosfäär või see nagu veits meeldib rohkem, sest tal on vaata need aastaajad on ka see, et seda vahelduvust on seal veits rohkem. Aga viiendas on ju ka nende hooaegade kaupa muutuvad ju aastaajad. Kas sul seal Hawaii'l või kus see toimus mingil soojal saarel, kas seal oli, et sul tuab lumi ja asjad või? Kas see oli? Või Mehikos oli? Mehikos oli, jah. Ei, aga minu mõelest seal küll ju hooajad olid. Võibolla seal olid teised hooajad. Äkki see on mingi sõike, noh, seal on ju need nii-öelda... See Games as a Service hooaeg. Mm-hmm. Ah, jah, jah, jah. Aga mina mõtlen nagu... Nagu aastaaega aasta vahetust. Okay. Mm-hmm. Kõik siis nagu mängi ja majandis äkki neljandaga sega, millest ma mängu sisse ehitatud, jah. Päris palju mängid. Ja. Aga neli on, mõtleks jah, et on ikkagi... Tegelikult nüüd, kui olles mõle mängid, siis mõtleks, et neli on ikkagi tugevam. Viienda probleem oli see, et viies on nii nagu laiali valgu. Ta on nagu liiga palju on see kõik. Veits paljuks läheb, jah. Neljas on ka väga palju, eriti veel, kui sul on kõik need lisapakid ja asjad, seal on see Lego osa on seal, et see on ikka ka päris reits, aga see ei tundu kuidagi nagu nii laiali valgu kui viies see on. Mis paneb mõtlema, et kurat peaks äkki viienda seda Hot Wheelsi DLC-t ka proovima. Kas see viienda probleem oli see, et see oli sit Hot Wheelsi oma, et kolmandas vist oli see esimene, siis oli hea. Viienda Hot Wheelsi ma olen mänginud, see on tõesti sõike kõdegi nagu igav. No see, okay. See on see, vaat, et sa üritad panna välgunoolt avama sama kohta, aga ei õnnestu. Aga Lego maali tuus, Lego maale meeldis. Mul aga see Lego maali ainult ju neljas. Jah. Mul on see Forza 4, Horizon 4 Ultimate Edition mingi tükk aega siin Steamis lihtsalt ostukorvis oodanud. Ma mõtlen selle peale, et äkki ma tahan veel midagi siit Steam seililt. Aga... Mis seal on veel üldse põnevalt? Ma käsin mingi nagu diagonaalis üle. Gears 5 on. Kuidagi nagu jää mitte. Gears 5 on ka alla kümsi. Mis siin vaatame, kas ta viskab midagi mõistliku ka siia, et sellepärast, et Stardew Valley ma ei viitsi kindlasti osta 15 eurot, see on ainult GT5. Aha. Kes tahab seda endale Steam'i sajandat korda osta. Siin esikul on mingid suksed suuremad asjad, mis on, oh, näe, Forza 5 on 30 eurot, mis ei ole ka päris paha. Ei ole. See on ka täitsa hea hind, eriti Steam Decki peal müramiseks. Kas sa Breakpointi mängisid ka Steam Decki peal? Ei ole proovinud, aga ma tegelikult sellepärast... Mängisid päris ekraani peal. Jah, päris ekraani peal, aga ma tegelikult sellepärast Breakpointi osingi, et kuna ma vaatsin, et on Steam Deck playable, siis ma ütlesin, why the fuck not selle 6 eurt siis proovida. Wildlands on 5 eurt. Jah, Wildlands on tegelikult ka väga okei. Okay. See oli isegi lahedam, minu jaoks. Aga võibolla proovin ka Breakpointi ära. Batman Arkham Knight näiteks on 2 eurt see ainult, see on päris hea. Kui sa Breakpointi ostad, siis me saame koos mängida ka seda. Kui sa tahad Battlefieldi viimast osa 6 eurt see. Seda isegi ei ole nus niimoodi mängida, et keegi mulle 6 euri annab. Või siis Battlefield 5 on 3.49. No Battlefield 5 tegelikult oli päris okei mäng. Jah.
Celeste on 1,95 ainult. Võt selle ma peaks ostma. See oli tuus tegelikult. Seda ma kunagi vist, ma ei mäleta, kas see oli Xboxi... Mina mängisin Switchi peal. Okei. Okay. Ta on vist päris raske mängis. Ta on keeruline platvormikas, jah. Arma 3 on 2,79. Armast on räägitud, jah. See ka mingist seltskonnas kõrva, et kõik on öelnud, et jah, ostame, siis hakkame koos mängima, juba teha, mis see tähendab, et ma ostan. Sina ostad ja üksi mängid. Ostad ja ühe korra mängid üksi. Tegelikult teised tüübid ostavad ka lihtsalt. Ei, see on see, et üks õhtu, kaks tundi mängite koos ja siis on paar õhtud mängid üksinda, et noh, et ma siis valmistun järgmiseks korraks ja siis mitte keegi ei taha enam kunagi mängida. Minuga. Sinuga, jah, aga siis oma vahel mängivad. Ja siis selle logid sisse, ooo, tavai, hakkame. Ooi, me siin hakkame lõpetama vaikselt juba, jah. Siiv 6, 2,99. Näiteks. Palju see nüüd DLC lisaks on? Ma ei tea, seda ma ei viitsi klõpsida. Sniper teale. Elite 5, 14,99. Väga banger. See on väga hea mäng. Watch Dogs 2, 6 eurtsi. Jaa. See on parem Watch Dogs. Kas Watch Dogs 2 on hea mäng? See on neist kõige parem. Kõik kahest. See on kõik kolmest. Kolmest. Watch Dogs Legion on ka. Aa, õigus, ja. Õigus, see oli ka. Kolmest Watch Dogsist kõige parem. Esimene oli küll väga nutune. Esimene oli see, mis aga seal oli see... Võisin Watch Dogs Legioni suht sellel hetkel, kui ma Series X-i jõssin. Või isegi võibolla oli enne ostatud see selle mõttega, et Series X-i peal mängida seda. Võid pakkuda palju, ma seda mängin tuhen. Hästi palju. Siis kui ma teie video ära vaatsin, siis ma sain aru, et selge. Aga näe vaatab, töötab on ja töötab. Yeah. Kui te tahate nagu retsi bang for buck väljut, siis Mass Effect Legendary Edition 599. See on kindlasti must buy. See on nagu kureti ma sitaks mängu. Aga kas need esimesed osad üldse nagu on vana need okeilt või? Ei, nad see on remaster. See on ju remasterdatud. Jah. See on kõik nagu tänapäevaseks tehtud. Aga kas nad on... See ilmus ju paar aastat tagasi see collection. Ja nad on piisavalt head mängida praegu ka. Okei. Okay. Peaks isegi ultrawide ja 120 fps-i toetama. Kolm mängu ja siis sitaks DLC-sid. No esimese osa läbimängimine võttis juba mul ilma liikse kõrval missioonid, et ta võttis mul mingi paarkend tundi aega. Mm-hmm. Et noh. Ainuüks juba esimese osa läbi mängimiseks tasub see osta. Monster Hunter World on 9,89 näiteks, see on ka päris hea banger. See on väga hea mäng. Päris banger deal. Kuita palju Monster Hunter Rise on? Siin sa pead otsima juba, seda. Ma pean otsima, vaatan, kas meil siin on veel mõnda head Steam Deck mängu, vist ei jäänud praegu silma. Igades. Hi-Fi Rush. See oli mingi 18 eurtsi? 17,99. Wow, päris palju. Mm-hmm. Humble Choice selles suhtes oli parem deal. 9,99. Asi, mida ma leidsin, mida ma sulle ka mainisin, et Halo Master Chief Collection on 9,99. Ja ma siin sama hinnaga. Aga... Fucking nii palju mänge. Aga see on kümsi eest on see jälle ju mingi 50 tundi vähemalt. Mhm. Võtad selle, võtad Mass Effecti ja sul on, johedi, üks aasta, kolm aasta aga mängida. Sul on sitaks mängida, see on aasta, rets. Aasta kui isegi mitte rohkem äkki. Mm-hmm. See sõltub, kui süvitsi seda minna tahad. Juhker, igates, kuredi, mis fucking kuupäev nii see kestis. Päris palju, 11 juuli. Kuule, see on nagu põhimõtteliselt, et sul on juba nagu suvel jõulud. See on, üle pikka aja on nagu selline Steam Summer Sale, kus sa vaatad neid mänge ja mõtled, ooo. Mhm. Võiks kulutada mis see 18 miljardit või kõik need, et et hästi palju on kuskil. Kuidas su arvut elab? Ja, õige. Unustasin selle ära. Selles ei ole mina seekord süüdi. Sten raudselt istub iga õhtu arvutada, oimblin, nüüd ma hakkan mängima, mis tuleb meelda. Ei, ma väga harva tegin seda siis ka, kui ma arvuti töötas. No see arvuti oli seal... Ma istun teiste masinate taha sellise mõttega niimoodi. Võt, iga tähes Steam sailid on leitud siin parem siia lõppu ka. Need olid mängud, mida me mängisime sel nädalal, järgmisel nädalal juba uued mängud, ma üritan Crafti selle nädala jooksul ära proovida. Võibolla saab ma üritan rohkem Breakpointi mängida, võibolla Wildlandsi koosta. No nii. Ja sellest ja Mass Effecti ja
ja kõik need mängud, mis me just üles aga siis ma mõtlen kogu aeg, et ma peaks tegelikult enda arvutile RAM-i ostma, mitte mänge juurde ostma. Ei suva, aga kõigepealt osta mängud, sest praegu on nad soodsad. Jah. Nii, iga tähes, veel üks ülesane kommenteerijatele jätke alla kommentaaridesse, mida teie juba Steam'i soodukajal olete ostnud või kavatsete osta peale ja, selle nimekirja kuulmist. Ja ilusa listina see kirja. Punktidena ja hästi detailse kirjeldusena, et miks. Paluks tier listi. Tier list ka. Ja tier list ka ja siis hinnasildid ka külga. ja seda ma oskan ise googeldada. Kes viitsib? Kes ei viitsib, jah. Pärast ostukorju saatad. Jah. Sest võib-olla mõni vend ostis üldse Grey Marketist selle. Veel soodsamalt. Enne kui me räägime Steam Summer Sale'ist. No sa saad Steam'i võitmeid mujalt ka osta. Kes sul tahab sul praegu neid müüa? Sa istud nende peale, siis müüd siis, kui Steam Summer Sale läbi saab. Miks sa peaksid praegu neid soodsalt müüma? Igatahes. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kenatore nupuku nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu boonus podcastile ning kasutada meie lõustadega emojisid streamide ajal või videote all kommentaarides. Ning seda nuppu on vajutanud ja seda võimalust kasutanud sellised toredad kenad inimesed nagu Palmer, Smells Like Racing, Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Reijo, Medved 42, Heiki, Rein, Liina, Stretadin, Rallih 007, Hellhound, Lassi ja Snapster ning siis on veel kiht veelgi toredamaid, ilusamaid ja erilisemaid inimesi, kelleks on Tonisium, Andres, Jutlustaja X, Karuonu ja Jumal 69 Lamao. Aitäh teile kõigile! Aitäh teile! Aitäh! Eel mainitud YouTube kanalil on leitav Andri ja Roberti video Senua's saga Hellblade 2 kohta, kus näeb, kui ilus see on ja kui pöörane ja kõik spoilerid on ka seal sees. Level1.ee on veebi aadress, kus võite leida selle sama eel mainitud mängu arvustuse, ehk siis Hellblade 2, plus Leho on jõudnud sinna vahepeal teha mitte ühe, vaid lausa kaks ludoloogia logi, üks neist on Bethesda mängud aastast 2017, Bethesda siis kui väljaandja, ja teine on Ufopäeva eri, kus on üks tulnuka mäng. Tead, ma korra võtaks sõna selle Hellblade osas, ma vaatsin selle video ära ja siis mõtlesin, et fuck selle mängu nagu kaklusmehaanik on ikka jätkuvalt ilgelt pask. nagu tõsiselt nii fucking puina juba näeb see videos välja, et nagu miks ma peaks jõukest mängu mängida. Äkki feel on teine, vahel näevadki asjad välja teissugused, kui nad on. Jah. Mulle küll tundun, et see on pask, sest ta nägi tuus välja. Okei. Okay. Ta võib tunduda tuus, aga ma ei tea. Ühes, mina olen näite esimest mänginud. Esimeses oli küll selline mõtetu pask. Ja esimeses mitte, oli see... Ta oli lihtsalt mõtetu, mitte pask otseselt. Mis sa osas mõtetu oli, et pead kaklama? No ta oli ei, väga selline nürinühkimine. Nürinühkimine on see lihtsalt... Ma ei tea, meil midagi, mis on nürinühkimine. Riietsed eritamine kustutuskummiga. Ning mängud, mis kahe podcasti vajal ilmuvad Once Human PC, Android ja iOS 9. juulil ning Angerfoot PC peale 11. juulil rikkalik saak selle eesootava nädala jooksul. Angerfoot oli tore, selle tema ma mängisin mõnda aega tagasi. Aga see on, mis see levitanid oli? Devolver Digitali mäng on see, jah. Et olge hoiatud. Olen enam kui kindel, et see on klassikane Devolver Digitali mäng. Paar tundi lõbusat ja siis ülejäänud 7 tundi. Ah, millal see läbi saab? Ja, millal ma saan hakata käega lööma? Aitab saa. Ma võin öelda, et Katana Zero näiteks on ka nende alt välja tund ja see mäng on algusest lõpuni fucking käga. Ei, eks kindlasti on neil mõningad asjad. Ma olen enam kui kindel, et neil on kindlasti mäng, mis on algusest lõpuni totaalne pask. Seda ka. Nagu... Igatahes, uudised ja nüüd räägime põhjusest, miks Forza Horizon 4 Steam'i soodukas niivõrd odav on. Deluxe Edition oli 1999 Ultimate oli 1999 Ah, Ultimate
oli 19. No igatahes see kõige kõrgem. Ja, mina me ei ole deluxe kõige kõrgem, nüüd on ultimate. Joh, ja, no, kõige kallim versioon on 19.99 ja kõige odavam oli vist 13.99. Ja siis seal keskel oli ka mingisugune. Igatahes point on selles, et Forza Horizon 4, seda on tabamas sama saatus, mis kõiki või õigemini paljusid automänge, kus on esindatud päris autod ja lisaks on ka seal ju muusika erinevate kuulsate artistide poolt. Ja see tähendab seda, et erinevad litsentsilepingud saavad otsa ning mäng võetakse igalt poolt maha nii müügist kui Game Passist, kus iganes seda osta saab ja soetada saab, seda enam ei leia peale käesoleva aasta 15. detsembrit. Siis on see kadunud. See on täpselt sama sai Forza Horizon 3-ga ka tehtud enne, kui ta lettidelt ja igalt poolt kadus siis sai soetatud see. Motorsportiga oli sama teema. Ja. Samatud 7. Ja, see on mul ka olemas. Aga selle ma ossin omale Microsofti konto peale seda ju ei saanud tollel ajal Ei, seda ei saanud Steamist osta, jah. Mõtlen, et see mul ostmata, aga nüüd ma tagasi vaatavalt nii kui nii poleks mängin seda, nii et vaatele. Ja siis enne seda, kui ta müügist võetakse, siis vaikselt lõpetatakse ka selle toetamine festival playlisti näol, mis ta on selle lõpeb 22 august vist üks järjekordne playlist lõpeb ära, siis peale seda on juba sõike niisama tiksumine selles mängus. Võt siis, siuke versioon, aga odavalt saab Steamist ja ma ei tea, kas ta on Xboxi peal ka juba odav. Ja siis see tähendab ju seda, et sa ikkagi stiljem saad alla laadida. Ja selles mõttes, et kui see on sul olemas, siis sa saad seda alla laadida mängida, lihtsalt sa ei saa seda osta. Xboxi poes hakkab see olema soodukuga 14. juulist alates. Väidab see artikkel, võt, siuksed lood, siuksed kurvad lood. See on ka kurb lugu tõenäoliselt vähemalt kellegi jaoks. Eelmises saates rääkisime Dr. Disrespectist palju. Täpselt sel vist samal õhtul, kui me olime saate ära salvestanud, siis tuli päeva valgel, et eelmine kord rääkisime sellest, et allegedly, väidetavalt on saatnud alaealisele sõnumeid, siis Dr. Disrespect tegi mingi pika tweedi Twitteris, et jah, oli küll juhtum, kus saatsin alaealisele sõnumeid. Ja need võisid natukene selliseks ulakaks minna, aga ei olnud midagi illegaalset ja värke ja mingi siuksed asju ütles. Juba see on illegaalne, et sa nagu sekstid. Ei, see on... No, ma ei tea, kus USA seadus järgi see on, aga Eestis on küll see, et kui sa nagu olla 16 aastat nöelda ahvatled seksuaalselt, siis see läheb karistus alla. Nüüd siis? Jah, nüüd on 16. Nüüd jah, vanasti vist ei olnud seda. Mingi möödunud aastal oli 14. Ja. Päris nilpe. Üle möödunud aastal, mina ei tea, kus oli see. Mis see oli see, kus see üks TikToker kutsus üles see mingi alaka põmm või mis kõredi asjad. See oli see kõredi ma reispass. Ja, aga mis see debiilik. Mis selle Facebooki ürituse nimi oli? Alaka prõmm või midagi sõikest. Kõik need 14 aastat veel läbi prõmmatada. Joh, ei tee. See oli mingi veider tüüp. Ja siis ta saats mingid kõridima nõudeid inimestele mingi siukest. Jura. Ma loodan, et temaga tehti midagi. Sest et temast pole pikalt midagi kuulnud. Igates, Dr. Disrespect kirjutas, et were there Twitch whisper messages with an individual minor back in 2017? The answer is yes. Were there real intentions behind these messages? The answer is absolutely not. These were casual mutual conversations that sometimes leaned too much in the direction of being inappropriate, but nothing more. Nothing illegal happened, no pictures were shared, no crimes were committed. I never even met the individual. Jari. Ja siis ta ütleb, et tal ei meeldi üldse pedod ja predatorid. Olen siis samasugune.
raske see endaga koos elada. Ja siis, kus ja põhimõtteliselt ütles fuck haterid ja lähen puhkusele ja jari. Aga Turtle Beach lõpetas. Turtle Beach lõpetas ära, jah. Ja, tema ka ja YouTube demonetizes ta konto, jah. Kusjuures minu mõelest Dr. Disrespect tundubki sõike tüüp, kes ei saa ise endaga päris hästi läbi, nii et ma arvan, et ta ei meeldi see endale. Mm. Sest et talle ei meeldi pedud. Jah. Ühesõnaga, ma ei tea. Ma kindlasti talle jääb mingi terve hunnik sellised fänne, kes arvad, et ta ei ole midagi halvasti teinud. Et nagu seal Twitteris on ka aru saada, et sellised inimesi on, aga ta on ikkagi piisavalt suureks naerualuseks muutunud selle läbi. Mm. Nii et. Ja siis see ei teinud ka talle üldse head, kui ta kirjutas selle, et pani sinna video, et alajäälisega ja siis ta vahepeal editis, et saavutas üldse pani sinna, et noh, mingi with an individual lihtsalt. Ja siis kõik vastu, ma miks sa selle minori ära võtsid sealt? Ja siis ta pani tagasi selle. Nii et, stupid! Mm. Mis ei ole nii loll ega kurb on see, et Elden Ringi lisapaks Shadow of the Earth 3 on inimestele meeldinud nii palju, et 5 miljonit on juba seda mänginud, mis tähendab, et ka soetanud. Võibolla isegi rohkem soetanud, aga 5 miljonit kindlasti. Tuus. Mm. Ei läinud ka nagu eriti palju aega, nädal aega lihtsalt. Ja juba on terve hunnik inimesi. Mis see DLC hind oli? 40. Mis on pole paha üldse. Lisaks ka muidugi siin eelmises saates rääkisime sellest, et kuidas mäng on hästi raske ja paljudel inimestele see ei meeldi, siis siin vahepeal ilmus patch, mis on natukene seda mängu kergemaks muutnud. Hästi pisut. Aga mitte väga palju. Mul tuttav kirjutas ka üks päev, et päris raske on. Noh, tegelikult ta mängis seda tavamängu ikka üle 200 tunni ja ta mängis päris hästi. Et kui juba sellised inimesed ütlevad, kes nagu hästi mängisid, ütlesid, et see on nagu päris keeruline, siis... Ma vaatsin ka natuke Xboxis neid aegasid, mul oli mist on mingi 5 päeva ja ma ei tea mitu tundi ja siis ma vaatsin, et ma ei ole isegi kuskil top 3 selle ajaga, et seal oli Rainer oli mingi 13 tundi või 13 päeva ja mist on, what the hell, kus kohas see aeg tuleb, et sest mina olen nagu enda arvates kõik kohad ära avastanud seal baasmängus ja et nagu kuidas sa saad veel topelt aega sinna kulutada? Selle sa saad veel rohkem avastada. Aga seal on ju New Game Plus on ju ka. Siis... Ei, Rainer ei ole New Game Plus inimene. Okei. Okay. Ma mõtlen seda 99% kindlasega. Huvitav, kas ma 1000 tunniga oleks suuteline selle mängu läbi tegema? Ei, kindlasti. Mina ei usu. Ma ei tea, ma kahtlen ka selles. Sest, Esiteks sa pole 1000 tundi. Ja, kus sa võtad selle? Aastate peale. Aastat kumulatiivselt lihtsalt. Aga ma arvan, et sul ei ole tõesti aega Elden Ringi läbimiseks selleks, et sa hakkad varsti hoopis mängima erinevaid Assassin's Creed'i remake. Steve ütles, et neil on päris mitu head mängu, mida saaks moderniseerida ja tuua uute mängijateni. Nagu Assassin's Creed'i maailmad on nii rikkalikud ja toredad. Ütlesid rohkem prantsuspäraselt. Oh, rikkalikud Assassin's Creed'i maailmad. Oh. Kas nad nagu ei saa sellest aru, et selle jaoks, et ennast seal taugust välja tuua, nad võiks midagi uute lahedat teha? Ei, aga sa tuud Black Flagi, kuriti remasteri, remake'i. Okei, okay, jää, jätame Black Flagi välja. Boom! Sest see ei ole esimene, see, esimene osa, mida sa pole puutunudki, sa oled teise kuriti osa, see remaster on olemas, kolmandast on olemas, roogist on olemas, johedi, aga esimene on puutumata, siis sa saad selle PSP oma tuua uutele versioonidele. PS Vita oma on juba. On, jah. Kas, on ka Steam Sales, on kas ka keegi otsin. Üldse tahaks seda PSP versiooni mängida? Kindlasti on inimesi.
Aga kas, nagu, kas ka need, kes ei ole nõus Assassin's Creed mängima iPhone'i peal või? Ka nende puhul arvati, et need inimesi on. Jah, no mina ei tea, see on juba eraldi level. Ma mõtlesin, jah, need iPhone'i versioonid elementes mängudes, mis olid, see oli Assassin's Creed Mirage, mm-hmm. need Resident Evil 4 ja Village 4 remake mm-hmm. Ja siis Death Stranding. Keegi neid väga ei osta, mis oli mingi kõrdima kõige positiivsema hinnangu järgi, seal on mingi kaks erinevat seda mingi data firmi, kes uurisid neist ja kõige positiivsem hinnang oli see, et ühte mängu on ostatud mingi 35 000 tükki ja kõige sitem selline ennustus oli Miraasile 3 kilo lihtsalt uh-huh. mis ei ole eriti üllatav sellepärast, et see Miraasi trailer, see iPhone'i trailer, mis nad lasid Ubisoft Forwardi ajal välja, oli shit, juba traileris näed, no, kui on oleks, mingi frame rate drop, siis on rõve. Oleks siis teinud selle, et see Mirage on nagu Maci peal ka mängitav, aga literali Mirage ei ole ostetav Macile, vaid see ongi nagu iPhone ja iPad jaoks. Mm, mõina. Ja noh, Apple'il raha on kulutada sükkaste katsetuste peale. Mm. Jaa, seda no, küll. Jah. Vast said ka. Sest Death Stranding näiteks Maci peal on fucking muah lihtsalt. See jookseb väga hästi. Muah! Ka kõige selle tavalisema M1 peal. Hmm. Ubisofti ligades ei ole raha sellepärast, et mis ta oli mingi eelmine üle eelmine nädal, millal nad kuulutasid, et hei, siin on Ubisoft Toronto ja nemad hakkavad nüüd töötama Prince of Persia Sands of Time'i remake'i kallal. Oi, me oleme põnevil, oi, nad teevad sellest ägeda mängu ja siis nüüd on seal tehtud väiksid kärpeid ja 33 arendat said kinga. No võt siis. Mm-hmm. Võt. Nice. Ubisoft Toronto has decided to conduct a targeted realignment to ensure it can deliver on its ambitious roadmap. Aga kõige olulisem küsimus, kas nad pitsa peo said või? Tõenäoliselt. Ja tõenäoliselt said, jah. Ma arvan, et nad said pitsa peol teada seda. Ja ei, klassikaline pitsa peo lõpul. Nii, kas kõigil on kõht täis? Väga hea, võtke veel juua, sest see jääb teie viimaseks pitsa peoks. Siin ettevõttes. Siin ettevõttes. Loodetavasti on uutes ettevõttes rohkem pitsat. Mm-hmm. Kahjuks, aga nautige vähemalt täna. Rääkisime saate alguses sellest, et Luigi's Mansion 2 HD on 60 taala. Mm-hmm. Hiljutise direkti käigus kuulutati välja Donkey Kong Country Returns Switchile. HD, mm-hmm. järjekordne HD. Mis on siis viimäng, mida on portitud ka 3DS-ile. Ka 60 taala. Rits. Mm-hmm. Tegelikult on selles suhtes... Ja sa mõtled Metroid Prime Remasteredi peale? Ja mis on... 40. Põhimõtteliselt remake isegi ütleks mingis mõttes. No mis on ikka väga kena mäng, üks ilusam. Väga kena mäng esiteks ja... See oli gameplay, ja. Ja, mm-hmm. et tight as fuck. Ma ei tea, ma ei saa aru. Mhm. Vähem kui 50. Donkey Kongi ei ole ju nüüd nagu nii populaarne Nintendo teos ka. No, kõik veits on. Ei, no veits on, aga Donkey Kong ikka on legendaarne üks. Ei, ma mõtlen nagu müüginumbrite mõttes on ju ikkagi Donkey Kong, vaatame. Donkey Kong. Sest see, mis see Wii U peal oli see Tropical Freeze või? Yeah. Kuule see, vaata. Mõtame see, selle just. Mänguna on nad kõik väga head, lihtsalt see, et nad no, ei ole Wii U peal muidugi ei ole olnud selle müük nii suur. Jaa, no seal jah. Donkey Kong Country, Tropical Freeze, Wii U peal 2,02 miljonit, Switchi peal 4,62 miljonit. Ikkagi suht kesine. No. Ei ütleks. Kuule see on päris normaalsed numbrid. Viiu peal isegi nagu üllatavalt kõrgelt. Ja võta Pokemoni müüginumbrit. Ja sa ei saa Pokemoni. No jah. Mm-hmm. See on nagu siuke bla bla bla. Ja mis see on? Originaalne on see. Mis meil see Donkey Kong, excluding bla bla bla. See on üleüldine Donkey Kong. Nii. Kuidas me võtame, kus me? Donkey Kong Country Returns oli see vist, on ju. Video Game Sales Wiki.
kui sa tahad tervet frantsiisi, siis see oli mingi 90 miljonit. Mm. Ah, ei, vabandust. 65, kui sa ei võta neid Game & Watch mänge sisse. Mm-hmm. Ja arkaadika ja asju. See on tegelikult päris kube. Mm-hmm. Nii, ja nüüd on siin Donkey Kong Country esimene, see SNESi versioon, mis on jõudnud mujal, muudel mm-hmm. platformidele, kokku on 13,3 miljonit näiteks. Ja siis Country Returns 9,47. Siis ei kandu. Mm. Vii peal 6,5, 3DS peal 2,9. See on päris hea. See on tõesti väga hea. Ega ikka ei ole nii sitane tõrre põhja kraapia, nagu sa arvasid alguses. Allan lihtsalt vihkab ahve. Allan ei söö banaani. Aga 60 taala, seda on küll natuke liiga palju. See on palju. See 40 eurtsi oleks nende mängude puhul nagu mm-hmm. okei. Okay. Yeah. Sest nad müüks ikkagi päris palju. Mm-hmm. Ja lõppu veel ka selline asi, rääkides veel remasteritest, remakeidest, siis Dead Rising Deluxe Remastered 19. september 2024. Täiesti, miks? Täiesti uue kuue saanud esimene Dead Rising. Sina, kõikidele Dead Risingu fännidele. Sina oled mänginud näiteks. Ma olen esimese demo mänginud hästi okay. palju. Mul on esimene Xboxi peal olemas ka, ma olen seda natuke rohkem edasi mänginud seal, mm-hmm. kus see demo lõppes, mis oli suhteliselt alguses, aga mängisin tunde demo lihtsalt selleks, et nagu rappida neid zombiseid. Mm-hmm. Mis oli nagu selle mängu puhul kõige ägedam osa niguni. Kas see oli see mäng, mille Collector's Editionil oli see peata kinnites torsa? See oli Dead Island 2 okay. või Riptide. Dead Island Riptide. Jah, Riptide. Mm-hmm. See oli okay. Jah. Dead Rising, ma ei tea, mis seal on olnud. See on selline teissugune mäng ka. Lõbusam. Sest see torso, mingi, et ma vaatasin, on päris kallis praegu. Mm-hmm. Mõtled, et kurjata oleks pidanud ikka. Mm-hmm. Minu mõelest kõige sitem Collector's Edition, mis ma näinud olen, on see Rage 2 oma. See mäng oli sit, aga... Rage 2 Collector's Edition. Seal oli mingi ogre vea või... Ogre? Lihtsalt... what the fuck? Miks? Issid juba, ära mulle seda... Anna mulle nüüd Jeesus Kristus kõige suurem pilt, mis sul on. Rõve. No ma räägin, et see on nagu, mõtleks ausalt, et see on nagu kõige sitem Collector's Edition, nagu kes tahab siukest sita endale kuhugi riiulis? Viimase mängutöö puhul me saame aru, et God of War Ragnarok ja Collector's Edition on kõige sitem. Miks? Sest et see anti tagasi. Mm. Päriselt või? Jah. Ma mõtlesin, et see on Rage 2 oma. Oota, nagu keegi võitis selle ja lihtsalt ütles, et ei, ma ei taha seda või? Jah. Mis tegid sellega siis? Riiuli peale panin omal. See pea räägib ka. Oh, lahe, juba mulle meeldib. Okei, okay, never mind. See never mind. Ei räägi. Yeah. Selles suhtes mul tuleb alati selle Rage 2-ga tuleb nagu külma judinud lihtsalt see esiteks see Collector's Edition eks, ja teiseks see kui nagu sisutühi mäng seal. Mm. Paneme siia Worst Collector's Edition, Worst video game paneme ka, muidu annab, ma ei tea, mis sitta meile. Then Extremely Ridiculous Collector's Edition. Mingi Switchi tava versioonidega teine kord tuleb mingi võtmehoidja, kummist võtmehoidja kaasa saanud. Klassikaline Fallout 76, need oli need kõledi maa. Mm. Sitast materjalist kotid ja hallitavad kiivrid. Mm-hmm. Code Veronica, mis sul on siin? Miks see siin on? See näeb ju jumala decent välja. Lamp. Destiny 2. Miks see seal on? See oli ka okei. Okay. Jah. Seal oli vähemalt... Siin on mingi... Fear 3 on mingi rase tont. Lahe. What? Why? Okay. Pregnant and naked Alma. Mm. Mulle meeldivad rasedad tontid. This Dying Light the Following. Ja siis siin oli võimalik saada supporting role in Dying Light the Movie. Spotlight edition. Okay, see oli 10 miljonine versioon. Jah. Never mind. Aga seda vist keegi ei osnud ja siis seda filmiga ei tehtud. Miks Andromeda oma kef on? See on ju palju parem kui... Diecast replika Nomad. Ma ei tea. Call of Duty'l oli ka kunagi mingisugune... Sest see on ilma mänguta. Sa saad auto osta lihtsalt enda. Okei. Okay. Mm-hmm. Aga see on ju praegu kõik on ju ilma mänguta. Mm-hmm. Mm-hmm.
Resident Evil Village'il oli ka ilma mänguta mingi collector's edition, kus on see maja. Aga mis sulle väidatavalt katkine. Sulle pannakse seda listi kokku selle järgi, et sul ei ole seal mängu sees ja vaata nüüd aasta 2024, kus sa põhimõtteliselt üheski collector's editionis pole mängu kaasas. Modern Warfare 2 on nagu kredi, siin on mingi Night Vision Goggles. Yeah. See on jumalat uus. Yeah. Miks see nii see, kõrge? Coastil, ei, mitte Coastil, see oli mingi teine, seal oli ka. Selle esimese Black Opsil vist oli mingi ka päris uus. Esimene Black Opsil oli see ka see puldi auto. Millega võtad C4, ja need Dead Island Reptoid on esimesel kohal. No, tead, see on ikka kordades parem. Kui see Rage 2 oma, jah. Et nagu selles suhtes, see, kes selle artikli tegi, ta ei ole kodutööd teinud. Võtta, see on... Ta ei tea midagi, jah. 2021. No, see on suht arske. Kas selles Dead Torsos on auka all, või? Andrei. Saad selle ise teha sinna. Meil on seks poed ka muidu olemas, kus sa saad tale kummi naisi osta. Ilma peata või? No sa võid pea ära lõigata, kui seda see oks õhk välja ju seal leveli kunagise kontori juures on ju seal, see on see sex shop ja siis on crossi pood et lähed võtad sellest sex shopist selle kumi naise ja siis crossi poest pudeli ketchupit ja siis võtta ostad omast topsi viina ka, sest muidu sa lihtsalt hakkad nutma liiga vahast. Muidu sa saad aru, et sul on nii kurb elu, et sinu tõrannõõtu möödab. Ketsupit süües. Oi, ja siis võtad kummi naise, võtad kaissu ja siis vaatad Netflixi. Sa vaatad seda Pornhubi dokumentaali. Paned restorani kahele laua. Võtad kummi naise kaasa. Ei, oma lauda. Tuus, ei, väga lahe. Andri laks mõte liikuma. Kurb mõte. Need olid uudised. Kas teil on mõteid veel siia lõppu? Andri, räägi, mis sa siis selle ketsupi ja kummi naisega teed? Ketsupit pane makaronide peale. Aga kus ma makarana saan? Krossi poest. Krossi poest, jah? Mõtta, see vastab kummi naise, siis avastad, et fuck, ma rahad otsas, et ainult ketchupit. Kummi naist kasutad selleks, et krossi poes lähed sisse, paned kummi naise juba ootama sinna järjekord, siis seal on palju rahvast, hoiab kohta, ja siis lähed võtad ketchupit ja makarone, ja siis lähed jalutad ilusti. See, kus juures oleks mingisugune sketchi teema küll, ja siis nagu kõik, keegi peab ju hoidma seda, ja siis nagu kogu aeg, et siis nagu, kuidas see inimene reageerib selle peale, siis ta võiks nagu räigelt räbal ka olla, siis ta peab katsuma seda ja püsti hoidma. Täiega kleepub nagu. Tilgub välja sealt alt. Ei, järge pange tähele, see on majonees. Tere vanilja puding. Sel nädalal otsustasin ketchup igasuks. Ma lähen järgmine nädal Samsungiga Pariisi. No nii. Sellepärast sa tahtsidki prantsuse keelset Assassin's Creed'i. Et ma hääldaksin seda prantsuse õppida. Kas saad uuesti korrata? Oota, ma mõtlen natuke selle peale. Ja räägi ka seda. Ei, lihtsalt, et seal näidatakse uusi asju. Louvre'is näidatakse uusi asju. See saab Mona Lisat vaadata. Ma arvan, et mind sinna alas see lasta. Lähed? Lähen. Ei, aga ma arvan, et see saab uus olema. Kuigi ma arvasin, et olümpiamängud juba käivad selleks ajaks, aga olümpiamängud hakkavad ju sellele kuu lõpus. Siis mõtlesin, et ma smugeldan ennast sinna olümpiakülla nende pabervoodite peale. Kummi naisega pabervoodi peale. Keegi nendest kiimastest sportlastest ei taha nagu seksida kellegagi, kes ei ole teine sportlane, siis pead minema kummi naisega sinna. Kas see läheks kõige rotima ühe suht alla, kui sa oled Prantsusmaal pabervoodis kummi naisega. Aga sa oled vähem Prantsusmaal nagu, come on. Ei no, ja see on sul tööreis selles suhtes, sellest sa nagu nii ei maksa. Okei, jah. Maksan küll, ma maksan oma hingega. Ma ei saa aru, kuidas need pabervoodid peaksid takistama inimese seksimast. Kui nad tahavad seksida, siis nagu see pabervood ei takista neid. Miks sul üldse voodid vaja on selle jaoks? Sa oled ju sportlane, sa ju lendad. Sa oled painduv. Sa ju painduv ja sa hüppad.
sa oled ju see kõrgushüppaja, nüüd lase tulla. Yeah, teibaga. Teibaga on. Ups, pales auku. Ma arvan, et nad saavad hakkama. Paperboardi vist teema on see, et aga see kaalu teema, sest et kui me räägime ala mingisugused kuulitõugetest või maadlustest, et seal on ju osad asjad, kus on tüübik kaalu, et mingi 140 plus kila. No neil on kaks paperboardi. Ja siis ma mõtlesin, et see on nagu selle järgi. Jaotad ära selle raskus. Papist voodi juba. Aga äkki see on see, et seal on nagu kaalu järgi. Kaalu kategooriat, kas saad oma lellsuuruse voodi. Ma arvan, et kui mina pabervoodi peale läheks, siis pabervoodi kaua vastu ei peaks. See oleks päris hea reportas tegelikult, et lihtsalt mingi, noh... Paks vend, pabervoodi. Paks spordi ajakirjanik läheb olümpiakülle ja siis testib voodit. Kas see peab minu raskusele? Mida ma pean tegema üksinda selle jaoks, et voodi kokku kukub? Siis teed see nüüd... Ei, no aga selles suhtes, kuule, come on. Mis need põhilised need mehed ei nuta, need ajakirjanikud on see üks see, kes... Peep Pahv. Jah. On Peep Pahv on see. Peep Pahv on see, jah. Aga kes see teine on? Mehed ei nuta. See teine on see, kes ütleb, et e-sport... Jaan Martinson. Jah, Jaan Martinson oli see, kes ütles, et e-sport ole sport, sest seal ei ole võimalik surma saada. Jah, jah. Eks ma kujutaks nagu teda ette seda tegemas. Ja siis ta põhimõtteliselt nagu koinib lihtsalt selle voodi nurka ja siis teeb nagu sellised... Kuidas? Aga mis... Räägiks selle voodi surnuks. Kindlasti on kõrdi olümpial sitaks alasid, kus ei saa surma saada. Kus nagu peab olema mingi väga... Male näiteks. No. Kas... Ei, aga keegi, come on, isegi John Wick suutis pliiatsiga ära tappa teise tüübi, mis siis mingi kuningaga pole ära tappa või ratsuga. Ja minestad ja siis sa kukud pea ees. Silmadesse. Ja silma kukud ühe kuningu endale. Kukud odad silma endale. Ja täpselt mõlemad. Ja, ma arvan, never mind. Saaks küll surma. Ja. Never mind, võtame sõnad tõesti. Ja siis vastane ütleb, no, kellel nüüd šahmait on? Ei, aga... Tuli. E-spordis saab täpselt samamoodi sellise loogika järgi, et see on arvuti lendab õhku ja lendavad kiilud näkku. Ja. Aga ma arvan, et sellepärast tegelikult... Ei, see saad mingi vastas ilgelt tilti ja seda tuleb sealt kõrdi enda kabiinist välja ja siis pärasid. Ja tapab ära sul lihtsalt. Aga ma arvan, et see oli ka põhjus, miks juhtmega hiired keelet ära. Jah. Päriselt. See oli sellega võimalik ülesse puua. Oi, Jesus Kristus. Siiralt, jah. Okei. See ei ole kuidagi seotud sellega, et nagu juhtmete hiired on nii heaks näinud. Aga klavatuurid? Klavatuuriga sa ei saa ülesse puua. Saab küll ju. Ei saa. See juhe tuleb sealt. Need on ju ära käivad juhtmed. Ei, aga juhe jääb ikka alles. See on lühem, sellega ei saa. Aga sa võtad mitu juhet, võtad tiimikaaslaste klaviatuurid juhtmed ka. Ja siis kasutad seda USB pikendusi. Võtad HDMI juhtma ära. Võtad kuret terve USB hubi lihtsalt. Sa saad monitori pähe puruks. Come on! Nagu siis tõeks monitori ka ära keelata, et hakkad selle... VR-brillidega. Ei, mitte VR-brillidega, vaid selle... AR-brillidega. Ei, noh, selle lina peale kästitakse sulle lihtsalt see pilt ja siis mängid läbi selle. Aga sa saad projektoriga, sa oled samamoodi teha. Ei, no projektor on nii kõrgel. Ja siis tõmbad lina alla. Nii, mis sa teed sellega, paed ümber või? Jah. Jah? No, keerad kokku. Jah, ja siis... Ei, ma mõtlesin, et teed endale selle nagu kreeklastel oli või... Aga tooga või? Ei, aga sa saad ju selle... nagu märjaks teha, siis teha, et atsa vastu. Jah, vastu kanni, jah. Ja see on pärast riibud peal. Jah, Jeesus Kristus. Siin nad said miraasis said triibulised. Oi, ei need üld. Ei, see on see, et tahad tiimis seda mingit kõrgendus saada, nüüd said triibud peal. Võt siis. Kes nüüd seersant on? Ei, kapral oli kapral, see ühe need on need veed. Ah, on. Yeah. Oota, aga mis see seersandist madalamaasta oli? Kapral. Ei, ma võtsin veeblit. Never mind. Kapral on madalam. Yeah. Kapralil on üks pulk ju. Ei, tal on... Jah, üks pulk. Yeah. No, fuck, ma mõtlen kõrdi kogu aeg erinevad asju.
Ma aga mõtlen tihti erinevad asju. Jah, see saate lõpp on pikaks veninud. Aitäh kõigile, et vaatasite. Vaadake meid ka järgmisel nädalal, kus räägime uutest teemadest, uutest mängudest. Ja minge vaadake bonus podcasti, kus Allan räägib ühe nalja. Mis ei ole naljakas? Mis on väga naljakas, minge vaadake koha. Ciao. Ciao.